Хатар дэлгэжэ, арадайнгаа ёһо заншал, үндэһэтэнэйнгөө үзэсхэлэниие харуулха зорилготой балетмейстернүүд «Престиж» гэһэн улас хоорондын мүрысөөндэ суглараба. Тус мүрысөөн Зүүн Сибириин соёлой дээдэ һургуулиин дэргэдэ үнгэрөө. Айлшаднай Монголһоо, Хитадһаа, Узбекистанһаа ерэнхэй, Япониһаашье бии. Тиимэ хадаа үсэгэлдэр манда 109 хатаршуулые хараһамди, яһала гоё байна. Зүүн Сибириин соёлой дээдэ һургуулиин хатарай урлалай таһаг энэ мүрысөө гурбадахияа эмхидхээ. Эндэ хатарай урлалда һурадаг оюутад болон 35 наһатай болотор элдэб яһатанай хатаршад хабаадаба. Не смотрела конкурс, я смотрела концерт. Это были такие таланты, это были такие, ну, как сказать, индивидуальные. Один не был похож на другого. И плюс вот эта школа, российская, бурятская школа. Узбекистанай мэдээжэ «Бахор» гэһэн ансамблиин солист басаган соёлой дээдэ һургуулиин оюутадые арадайнгаа хатартай танилсуулжа, дүй дүршэлөөрөө хубаалдаба. Мүрысөөндэ хүршэ Монгол болон Хитад гүрэнүүдһээ гадна Узбекистанһаа айлшад буугаа. Тиимэһээ арад бүхэнэй хатар бүжэгые дүй дүршэлтэй мэргэжэлтэд хаража, сэгнэлтэнүүдые табяа. Гэрэлма Жигдэлмеева, Туяна Шултунова, Нима Раднаев, Буряад ТВ.